Aujourd'hui, c'est à Menton que nous sommes pour assister à la fête des citrons. Depuis 1936, ce jardin de Biovès, de 800 mètres de long, se pare chaque année de couleurs jaune et orange éblouissantes. Cette année encore, des structures de près de 11 mètres de haut, véritables monuments fruités et éphémères, qui ont nécessité jusqu'à 1 millier d'heures de travail. On y trouve 7 motifs d'agrumes, représentant l'opéra de Pékin, les personnages de Longuerine de Wagner, Carmen de Bizet ou encore l'Acmé. La fête du citron mentonnaise répond à la fin du XIXe siècle au désir d'animer les villes de la Riviera pour le tourisme d'hiver et d'amuser les riches hivernants, notamment la reine Victoria, venue assister en 1882 à une parade mentonnaise aux allures de carnaval. Le citron n'entrera dans la recette qu'en 1929, quand un hôtelier décide d'organiser dans la ville, alors premier producteur du continent, une exposition de fleurs et d'agrumes dans les jardins de son établissement, l'hôtel Riviera. La fête prendra la rue l'année suivante, avant de devenir un véritable objet touristique dès 1934. Les sculptures sont incroyables, certaines d'entre elles nécessitant près de 15 tonnes de fruits fixés en place un par un, avec un élastique de couleur assorti. Une tradition soigneusement préservée depuis le début du siècle dernier. Comme dirait le citron, nous sommes un peu pressés. En nocturne, ces structures deviennent de véritables jardins de lumière. Maintenant, il est temps de rejoindre les tribunes pour le corso des agrumes illuminés et ses jeux de lumière, avec utilisation des hologrammes. La thématique choisie cette année, rock et opéra. Après l'opéra et ses structures, ce soir, soirée rock. Il n'y a pas que des citrons à la fête du citron de Menton. Nous allons voir des acrobates, des danseurs et danseuses, qui défilent aussi avec des chars d'agrumes. De Elvis Presley à Johnny Hallyday, passant par Jean-Louis Aubert, ce sont tous les grands noms du rock'n'roll qui sont mis à l'honneur, réunis sur une playlist endiablée derrière leur mascotte John Lennon.